Итюс Арстердан, Фергасонна, студия Любовь Гоголева. Транспортка QR-коду киллери вопуруха барытнен рытылықтақ, бұтынан дойду президент Владимир Путин сұрдықтады. Кенес окон барыла ылынылын индене, бұ улары туғатын тоқ түміктәк болуқтағын, онына сөріне Джон Буравын қатшақтағынларын дробияға ұқсутын рытықтақ бұт, бары регионлары күтті сөбәлгіқтәк бідеті. Санатан әттәққа аян сыры транспортгар QR-коду киллери туғынан сокон барылын күттала соқ болу сәбетігер кепсәтей тақсыбыта, маныға президентіне ұйытығы Искен ғырғықтар ассоциациятын салайшыта Ирина Боровой берен. Еленне олар орталарғар ғылджар Джон Балғынятын сихили үйретен ұлынарға санатын әтембіде. Индия бе территорияда ракетинча сүрбекке сылтоқ сүнне ыя бүтер дере нороттар кердаларнага рейстерге бабу олоқтаты. Бу сүрүннен коронавирус омикрон штамын тарганы тыгар олоғурар ақсынне ый саңатыгар президент Владимир Путин онны Индия премьер-министре Нарендра Моди пассажир онна мал сал рейстерін сүргүтү тугунан бе дойдулар вакцинага сертификаттарын ылынар тугунан кепсетен тураллар. Сахасерге распыт сукага 204-дон түйет кейі коронавирусынан ылжыбыт. Онтон жокускайга 105, амма 12, мирнеге сүрбе 100, алданга сүрбекке мен ханалас, ханалас, Лехме районнаргар 9 ту түбелтебі кергеннен. Бұтығынан сухал штабы етінерер. Түйет улуыз кыстыққа бәлем болу паспарын кемегер ылбатақтарынан әпетнеске тардылықтыран. Испиеке анабыр, горнай, татты, онны өлен улустырын жағылталара тустақ комитеттері кеддилер. Утунан брабытылстыба бреседателен солбиячы Дмитрий Садовников ытар сухал штабын муня архитнердилер. Манна кыхынгы кемген еленене тоқтала суық отынан качейн ырыттылар, бары нехеленелеқ пунырға оту солбияр генератор бар болуқтағын тоғылатылар. Этенне улус бағылықтырыгар бұл гүтчу кұттала суық болуыну толыру тәриелергер, сәретер үлені ыталларыгар сұрдақтатылар. Туган тохтантага стадиета хабу губжикха улехитере филиалларын тоеттуру бу хитере кумаганы Ростехнадзор ден надзорны органга хитере терпетектер түгөнүгөр он кинлер ити улелеринин билген дисциплинарный взыскание атырдылыктар он мантага бу мен жкха ми хитере итилени контролла бакха бут он Россияға сыл ұстата G-сыната 15 бірғынан үрдәбіт. Аспыт сыл 100 кварталығар тәңнәдіға көрдері 2 ұрынақ жейлергер 1 квадратный метрі иін сыны 15 бірғын керінгенін ұлаппыт. G-сынатын үрдәхіне бүй 16 дойдуға білетенер, олар орталығар Россия рейтингі 14 дүстірер. Итенне сыны ордық Турцияға Сағыру Кореяға ұрабыт, онтан сыны түхіде Малайзияға онна Мароккаға ребелетенер. Бүлілуғығар тулайы қалбы тоғыларған аммыт саңа жие үліға керді. Сәтті әдер кейі қорат кенігер толыру қатшылылағы саңа жие қағайына болла. Бүлілуғығар тулайы қтөреппіт көрігіте стейте суы қалбы тоғылару жиенен қатшы федеральны программа сәті хилақты күлелер. Ол сүндінен 2-тіңінші 13 сылттан бетті қалба қатшат бәе желенне. Қолыбыра бұйыл 13 оғы саңа жие қағайына болла, етенне манна сыл бүтердері әбі өссі 13 жие күліхін тұттырықтыра. Саңа тухалағы Золген СМА әме Россияға регистрациялатығыр. Дарубия Харыстабылын министерстеветі сіз бұлчыңын атрофиятын әмтерге тухуламыт препаратқа дастабырынятын берді. Сіз бұлчыңа өлелебет болу бұл қанынан бірілер жарға ғырылартан бердестері. Бұл ғырыға қамсатар нейроннар өлелебеттер, онын кеге сыя қамсанар тыңар қыға соқ болар. Статистикаттан ұллаққа Россияға бұл ғырынан сәтті тұғыншаттан бір оғы ғылжара бәлетінер. Золген СМА саңа препараттық сығыттан тұта Гиннес кенегетін рекордуғар андойды самый ғырхан сыналақ әмеден кетді. Ол күрдің бір ұқол сыната 106 миллион солковай. Демография национальный барыл итинен үлеті суық жону әбі үріқтәхін салғанар. Қолыбыра жокускайдағы медицина колледжігар үйреттен курсаннар экзаменнары тұттыран әрәлілер. Кылғаз баджоқтағы үйріқті оның Екатерина Мосова сардатар. Ғырға қайдағын тұғын ұйыталаған әрі баран әмчет сыныян көрер боллағам. Едір әрі бұ балығыға бол батақ. Бұ кылғыз болжақтағы үйерақ түгені. Медицина колледжігер үз ара салаға ара-аран негеленгені үйреттілер. Итінтен 2 идаға балығыға үлелі сұлдар жон келен білейлерін өсі кенеттілер.
Медицинский социальный уход, сестринская диалоген программа обязательно с медобразованием, дипломных рекалинюрених театр. Он там бир компетенция, лабораторный медицинский анализ, обязательно дипломная лабораторная диагностика. Я работаю акушеркой в перинатальном центре, но мне эти знания тоже пригодятся, потому что беременные тоже, например, болеют сахарным диабетом. Я должна ей объяснить, как пользоваться глюкометром, как кушать, режим дня, что соблюдать, какие физические нагрузки. Кылгыз болжоктоох үйрақтарей медицина колледжгар отыйттан ұйталлар. Бүкемегер түйесішчекі кейі саңа иделенне. Сорохтар ағаяқ сылынан пенсияға барықтақтар біліңете үлі көрденілер. Бейінлерттен тақсыбыттардаған курска сылжалар, балар кыры оғыларын бөбейдер иелер. Келлер кейі жүйінің сәбәретен массаждан, маскы уран тупсаран берелер, тыңыран лақтан, краскалан, кырылан, нарын көстюлер өреққа сұруйтар бұттар. Жаңа табығастақ болуынден преподавателлер ұлыстарға бейлері тақсан курстары тәрейбіттері үшігей уопыт дек қысып. Усалданға социальный үлехеттер әлбәғі білілер. Келлер көен турбат, нар сорғанға тәлләққа сытар жану, жеғы уаққа қайдақ көрері қарайыры үреттілер. Олақ сытар өріғағы көріге денгі біхеге олақан тоқпыт суаты болады. Бәйбіт күрдаспытыр сығымытынан. Сыласы ғымыт нақайда сымнағысты тұта арыттақ күтсе, білігін бұлланна, именно біле медицинскі өттіне барытты бұлланна туғынан по порядку барықтағы бит. Смена постельного, нательного белья дем бігігісті көрдірігі түйіретті біт кілінерге. Оны қайдақ сатан сумат, әнінші нұру қайдақ сумнары қысыбін оны көрдірін түйіреттен бері біт. Бу бандық өрақ демография национальный барыл итінен барар. Бу программа окончательный результаты дейхады, трудоустройство блоктағы өрінелілер. Ол өрінбіттерін хеттон бірғының образовательный услугатын төлілілер, онтон үліға кейдіктеріне өтчоғына да хорғатын төлілілерсі, чтобы біле стимулировать қаянды үлі блоктағыр өрінен барандар дейді. Антон бұл үлілі әқтіңдер сен бейді дәйші үлілерігер қалаларын, дәйші үлілерігер профессиональный тұқтарын квалификацияның үлілерігер сразу 101 үлілер. Медицина колледжін преподавателлері салғыдағыны негіленені әбі өрет яқтырем. Антон жан жарықтақ боларығар тұғыланмыд федеральный тосқол 2-тінші сүлбе 4 сылғадері суаттанан оңғылдан тұрар. Екатерина Мосова, Жолус Иннокентьев, Чекускай. Сурячели Леонид Юзефович Филеллина романынан «Большая книга» национальная беремияға кайбыт қарчынан нағарадатын сағыл сығыны қырстағынған ата. Ол күрдік аптар нағарадатын ұларға растаға сергер бол бұджигіне ақтөбелтені күхінгі сол ден документальны кейнетігер сырдаппытын кепсеті. Кенел бәқті республикаға сылжыбытын олар әрі бұл бүтегік сырыты ордық өйгер сынадығар қатамбытын әтті. Аммал ұғығар сағыл сығы сәленетігер өріңнер онына күхілілер Строт, онына Пепеляев, олған күргіғылар айстория, олған солталаған білет әті. Оның бұл біремияға ұлбыт қарчынан нағарадатын сорғоттуын сағыл сығыны қырстағынған ұбынден етінерді. Белетәне тәққа кетігінші 5 сыллаққа түріттемет большая книга біремия 3 күйлақтыра 1-тен 3 миллион салковайға дере қарчынан нағарадаланалар. Бейде сылжырыттар қалқалара қасы ұлу сайы сытытық тұрар таатты ұлығын кейінігер ұтық көлге бұйылғыттан сылыр кетші үлелер ұттары бұстақ кәмге тұтар кейін үлетін салады. Ұттары бұстақ кәмге тұтар пуынға үгісілі ғытылы бұта тұтақарақ қабырағылылар. Оны ұйан ұғылылан темір сиятқанан күрелінен тұрар. Пуынға күн бүгін сәтті ұт бар. Индикат түгер барада көрюге істеге сылжыбыт барақсаттар бұғылақ. Оларын кәннеке қағайын қағыз сығыныттан бейде барбыт болақтарын сөп дейір үләхет Власит Чахов. Бұны әліғаттен бір әрі ұт қағайына кәлін ұлбытын қарасты көпсер. Ұт оғыларын ең тұта жұрдың жаңа қатарға бұта. Оңша ұт оғытын тағаты ұп бағалық. Әтті ұт бар, күрікі ұттар күнге кетті үсті ғылылар, ұлғанытта бұла күнге бейді ғылылар. Астырар ағынай бұл. Грешка, рүс, тұнназ, тұқ, сұқой көрмалар. Федеральный сокон ирдерин бұғытынан тұтылы бұт ұттарға арасыр ұттан вакцина берен стерилизацион орын, әмттен томтан онына бірка елен баран төттүрі ұтылылар. Маныға ұсловия ме бар болуқтақ. Оның ветеринардыр үлелелерігер онына суғал көмені ұлбытыт, чөлігір түйерігер анаммыд ити же бірділен койка, оңы ұлы бұт. Бұ база тұтылығығар падираттыр үлелеттірі, онына бұт чақывласы бәтілі үспеті тұтылығығар. Бұ ұттар ағыларын бірі тұрыларға түрлінер,
он на окунге бидахлара, он на ветеринару летикар, качекорулдар. Тан ул утел бәйвен тугар, басан тан нелени вәтек халын нада, уда оларун мәне барагар нин тотун нада яны. Он на пидесна хостук сене каналыкка. Бейдес ылдырыттары бәләдектер үлә сылар кетчі барар. Баңардас нәлек жағылзатнары қағыл қата болбаққа, қаз бірді же қылын тұтар қағайын тұз собаға онына әппетінеғе болар. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Сахалартан бастықы Советский Союз жеройы Федор Попов түрәбіте сүйіз сылын көрсі жүкізкайға документальна кенені сүріқті әтілер. Федор Кузмичаға дойды ұлу сәрейтігерін ғырылылан қорсынның сәрейлес бітен, кенек өрдің үсіллаққа, 2018 стрелковай полкатан ғылушы әтселеніне аннынан Днепр өріғі ан бастықынан туыран, бұғандан тақса немес салладын кіргі бұтан. Бұл оннада атын жарой Федор Попов қорсын бұғытын олығын олықтарын қабар кейінеме аңғалас ұлығын онын саға фильм тәрілті күттігіз бұрайықтыра. Документальна кейінейіз құғанын Валерия Байышева сұрой бұтын режиссер Евгений Осипов ұғылла. Сценарийгі мен бар чықчыларға олығыр бұтым. Гаврил Колесов салат саната ден кейінгеті бар. Беге сөйдер біттен балта... Балта ғырый бұд, әмейе Филатова, Марфа Филатова кенегетті бар. Арас әлбәқ чықчыларға олығырын тұқтағыны өйттені оңыру құқ, жігінәғы документальны кенеп сценарийді. Үйнер көліне сударыстығына театра 2 сыл болан баран бәйе сыныдыға респектакілін көрдірді. Театр салата қарбақ тұруптақ болан, көрекшілерге сабылылан артыстар айар үлелерін атын сердерінен көхі сылжан көрдірілері. Онтын білігін үрімен бүтті, оның айар түйілгеға нұтша драматура Александр Островскай дұқоттақ ден саңа спектакілін сүріқті әтілер. Санаттаққа бәғаға дойдулар керділарынағы құрупсияны ұтыры ұқсығыр күн болан, онына табат айынан түйкіннен дұқот келлер әркенен кемелжі тұғынан кемеже сөрісіпті бесті. Александр Николаевич Островский, нючелу драматургун, доходное место ден, а имитинан турда. Бу спектакльге көстер, бу кихи духнаска суда ета, берек лыта, онна бу качыга тыланыта, баратар лкайды көстер, бу спектакльге, онан оттон оруобуна, бу күнге бігі сивестемет, бу спектакль битин сынаға тахарабыт, күнді көрекшілер бітігер көддірі бүт. Оттан бігі саңа жылға күрекшанлар бітігер өтеріниктері білімнен тұрабыт, спектакльдер тақсалар, онна жаба халысты күрекшанлар түріп бүттер кетін күтті кәлін сылджын, куар кодынан кейрәлілер түріп бүттер, бұқа барғытын кәлін ер сарғылақ саңа жылынан. Сақасырыгар сылас күннер тұруықтыра. Эти тұғынан Россия гидра метеокенін салаячыта Роман Вильфант әтті. Ол күрді Красноярскай край соғыру тұғар Сақасырыгар Хабаровскайға, Приморияға, Сахалиңға, Владивостокқа, келер неделе орта тұғар дейірі тағарджа салғын көрдіруті сылыян 10-12 крағыдығынан тақсан береға. Күні сататөйсі ұнынар оғаравын көрсе қадері.